Tini Tiprasa, Tripartite Agreement, si Tiprasa Accord, sabni bai kwchai tong, ei Mukhyamantri bai kwchai tong hai se. Totally anti Tiprasa ni samung khai, chini accord no bo kasjoi tongo hai se. Norok jotono sai mano, ADC jephru creation wngphuru bahaino Tripura haste o Ashok Bhattacharya sao, "Rokto dibo, ADC dibo na." Ulo last o Indira Gandhi overrule khaiwi ADC swnam rwkha hai se. Tabuk bahaino central government, nini Amit Shah, Narendra Modi, borok chini Tripartite Agreement rani gosi tongo. O Tripura ni Ashok Bhattacharya tabukni present Mukhyamantri Manik Saha ni netritwni bisingtwi Tripartite Agreement implement wngya tongo. Abo chwng kona kona, para para, kami kami, goli goli o chwng o kok sanani dorkar hai se. Borok o Tripartite Tiprasa Agreement no kasuna bagwi tabuk Tiprasa rokno hajar hajar join nanai mango. Kono lab hoito na, kono lab wngya. Ekta phano bai phutini manglak. Bwskangni ADC chongmari karwi 2028 jora Bubagrani netritwo o chwng 28 o Mukhyamantri swnamnai. ADC o bahaino kaisa Tipra Motha sorkar phai tongo. Abo norok nichito tongdi. Kono ba nangya hai se.